Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asei September tarik 26 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, September tarik 25. Tousem Sub-Division tuang civil organisation nunc rui Highway 37 Tousem Sub-Division jurisdiction lungc khou indefinite total shutdown September tarik 25 nungc tatkai kammei khou Jiribam biak thangc puat phungcna patmei truck nunc khatni Imphal biak thangc rui gutmei truck karang nunc Sivilong le Kaiphun dai kakhou dingkhwan bam gay the. Zemei Students Organisation Manipur, Tousem Area Students Organisation, Chararam Segment Voice khatni Tousem Headquarters Students Union rui Tamenglong Headquarters khou taanv sw bammei Tousem SDO Office hei Tousem Sub-Division Headquarters khou kalai guang khang demand swna bandh tei tatkai kan tuang e. Mi da khou Deputy Commissioner Tamenglong rui Tousem area tuang civil organisation nunc ta September tarik 26 lauthuan khwang 10 khou meeting khang kaw kan the. Meeting khou tei CSO nunc tuang demand lam khou kaphian kariu puni twna sa kan e. Bandh tatkai bammei CSO nunc theilayna government authorities khatni Tousem area CSO nunc le twna MOU sign swna nuhna maksan bandh hei nthak lak ge twna tithay kan e. Lwmnuhmei cham theilayna bandh tatkai kahouh kanmei khou Tousem SDO Office building hei ni taanv khang pary ra kahouh bam the twna sa kan e. New Delhi, September tarik 25. AAP National Convener khatni former Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal rui September tarik 25 Wednesday nung RSS Chief Mohan Bhagwat khang che hi ti kanmei khou BJP rule tei PM Modi khang thu apply sw makna cho twna than kan the. Kejriwal tuang letter khou tei BJP rui central agencies, CBI, ED ta sinsw alana political rival nunc ru khou piu bam e tiki India khou corrupt swliangmei leaders nunc ta thu ngaklou bam e twna sa kan e. PM Modi rui ED khatni CBI ta sinswna state governments nunc ta sw kasi bammei hei democracy ta sw kasimei taanv rap makna cho twna RSS Chief Bhagwat khou Kejriwal rui than kan e. Tamenglong, September tarik 25. RBCC Youth Tamenglong Zone khatni Youth Coordinating Committee, RBCC rui langna Rongmei Churches guay tuang Youth Volleyball Tournament Winning God's Way twmei theme khou September tarik 26 le 27 khou tatkai puni. Tournament hei Mini Stadium Tamenglong lauthuan khwang 10 khou tatkai kahouh puni. Youth Volleyball Tournament tuang opening ceremony khou Joel Gangmei, RFO Tamenglong rui chief guest swlou puni. Tournament khang hei ntumei team 21 registered sw tanglou bam e, kumna nganvmei team 35 rui ni registered swlou tang bam e twna Sports Committee rui tithay kan e. Tournament tuang closing ceremony kamung khou tei Dimguang Rongmei, Associate General Secretary, Social Mission, RBCC rui speaker swlou puni. Closing ceremony khou tei lu swan heimei khatni band nunc rui perform swlou puni twna sa e. Imphal, September tarik 25. Manipur Congress MLA Th Lokeshwar rui Security Advisor Kuldeep Singh khou Kuki militants phay 9 kapang thangc rui Manipur gut kan e twna sa kanmei lat bam tei sa nthan pat ro twna demand sw kan the. Congress MLA rui sa kanmei khou Security Advisor tuang lat bam tei rui Imphal Valley tin khou lungc bammei nunc khang pingmei azuh tiipatlou bam the twna sa kan e. Security Advisor ta sa nthan pat khang demand swna mi hei kaling bam khwan e thei state government rui tabui taanv sinthau bam cho twna MLA Lokeshwar tei rui than kan e. Khundrakpam Constituency MLA Lokeshwar rui chamlamei khou Kuldeep Singh rui Imphal Valley tin khou lungc bammei nam nunc khang pingmei tiipatlou bam the. Kummei zaeng rui kamei kalingmei tei sa nthan pat khang nai the. Kuki militants gut chang tuang nai e thei tabui measure sinthau bam tu cho twna ni than kan e. Nammei nunc ta sa pinglouna kumna galou bam nuh mak ge twna MLA tei rui sa kan e. Friday nung Kuldeep Singh rui September tarik 28 nung attack sw nuhmei tuang naimei zaeng rui security forces nunc alert swna bam bam the twna sa kan tuang e. Kumna ching tuang district CCpur, Tengnoupal, Ukhrul, Kamjong khatni Pherzawl khou ni high alert khou lou bam the twna sa kan tuang e. Imphal, September tarik 25. Manipur Pradesh Youth Congress Committee tuang President Ningthoujam Popilal Singh rui tiipat kanmei order theilayna K Meghachandra MPCC President tuang direction bang khou Tauthing Panmei Dining ta MPYCC General Secretary khang appoint swlou the twna tithay kan the. TP Dining ta MPYCC tuang General Secretary khang kadahlou kanmei tei Ching District khou rui reyliangmei e. TP Dining ta MPYCC General Secretary khang kadahlou kanmei khou K Meghachandra rui huduan gay mbu ku bam khang kadilou kan e. Imphal, September tarik 25. Thomas Gas Agency Tamenglong tuang truck driver ta Sikmai gas plant dang khou ntaimei nummei phuam UNLF B twna lwmsimei nunc rui September tarik 25 nungc tingzin khwang 6 zaeng khou baanc keylou kan the. Thomas Gas Agency tuang truck driver Wilu Baumarenmei ta baanc keylou khou rui kahu akhat bau kanei rui diang kalaklou kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. UNLF rui khwang e twna samei nunc rui truck driver ta baanc keylou kanmei tei Kukimei nunc khang thu tamei thu supply sw e twna khuay tina bai kan tuang e twna sa kan e. Mi ta khou mi tuang cham hi bammei lungc khou thu police khou FIR hamhmei thei complaint swlou kanmei report thu guang kan mak ge. Kage naimei cham tithay patmei. Gas cham. Asai September tarik 26, kum 2024 khou June tarik 1 khou rui tarik 5, kum 2024 lungc khou gas booking swloumei serial number 1033 khou rui serial number 1338 nganv khang nzan puni. Kaman rui 954.50. Atengba Centre Napsam nzan puni. Asai September tarik 26 le 27 Thursday and Friday khou Atengba Centre NFSA Napsam nzan dat puni the. Tiilou bammei tingmik kanei lungc khou hei card holder guay rui kaganv chana guanglou pu o. Old card allocation day, new card sin guanglou pu ri tho. Kaganv rui lauthuan khwang 10 khou rui tingzin khwang 3 nganv. By agent. Tamenglong tingnai luan. Lautaibu, tarik 26, kum 2024. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Lautaibu tarik 27. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna cham king nchamlouna bammei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei sa ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Athuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.